Manera menciona un rato pasa, awe ta diamars, nos ta bay presenta pa bo un otro monumento cu kisas bo no tawata sa cu ta un monumento. Asina aki brindando mas atencion riba nos monumentonan. Bon bini na un otro edicion di nos Monumentonan, e spil cu ta uni nos pasado y nos presente. Awe nos ta bay conta bo di un otro monumento cu ta duna balor na nos historia. E segmento aki ta uno presenta pa Aruba Investment Bank, e banco cu un compromiso cu Aruba su futuro. Manera un bon rubiano ta bisa, awe nos ta bay pariba. Asina mes, awe nos ta bay conta bo di un artefacto historico situa aya na San Nicolas, den porta di Colony. Pa ser exacto, na entrada di Gate 6, di unda antes tawata Lago Colony. Nos ta papia di e anker na Cero Colorado, cu tur cu a yega di bishita e area, sin duda algun a topa cune. E anker ta uno impresionante pa tanto nos localnan of bishitantenan, mirando su postura elegante y color vibrante. Pero uno cu kisas poco conoce ta su historia. Wel, laga nos conta bo. E anker aki ta uno cu ta data for di añanan 60 y ta pisa 21.772 kilo. Historia ta conta nos cu e anker aki tabata pertenece na un barco di carga cu a drenta nos awanan pa warda siguiente instruccionnan y a bay ancra na Barra, un lugar conoci pa barconan ancra bani pa zuid di nos isla. Mirando e mal tempo cu el a keda confronta cune y e coriente duro cu esaki ta trece cune, e cadena di e anker a kibra, lagando asina e anker riba suela di nos lama. E anker aki a keda recobrá bek pa puro casualidad hopi aña despues y a trece el den waf na Oranjestad. Sin embargo, na aña 1985, riba 3 di maart, e anker a haña su merecido lugar na unda cu te dia di awe nos por mir'é. Pa caba di complementa e artefacto historico aki, riba 17 di april na aña 2005 a pone e plachi cu e texto riba dje pa asina conmemora señor Charlie Browns Jr., di conocido Charlie's Bar na San Nicolas. Pues, awor nos a conta bo un tiki mas di e historia di e anker di Colony y no lubida di pasa bishite y kisas te hasta baha y saca un potret cune, manera nos bishitantenan ta haci ora di bishita e parti pariba aki di nos isla. E segmento aki ta uno cu a keda presenta pa Aruba Investment Bank, e banco cu un compromiso cu Aruba su futuro. Y abo tin bo selfie cu e anker caba? Well, ya bo sa, esaki ta un bon opcion pa bo haci. Asina aki tambe nos a presenta un otro segmento cu ta uni nos pasado cu nos presente.